Yang berdiri di belakang mungkin sudah boleh ngambil tempat duduk. Alana satongkin nai mulai ma prosesi masuk. Yang di luar supaya masuk ke dalam ruangan gereja. Ada. Maksudnya biar masuk. Naeng masuk ma amang pandita dohot seluruh peserta atau panitia, kami mohon supaya kita bangkit berdiri. Jemaat, kami persilakan duduk kembali. Martangiang na hohom ma hita. Amen. Huria ni Tuhanta, tapatupa do sadari on Pesta Paskah Parompuan Saresort. Hombar tu program kerja ni Seksi Parompuan Saresort Harapan Jaya, i ma na manghamauliatehon denggan basa dohot holong ni roha ni Debata di hita, marhite pangkophopon ni Tuhan Jesus, jala mulak mangolu di ari patoluhon, hehe do Tuhan Jesus sian hamatean. I do na tahalashon, jala na tahamauliatehon. Ala ni i, selamat Paskah ma di hita saluhutna. Ndang hasuhatan holong ni roha ni Debata, naung mangaroro hita sian haholomon tu hatiuron. Ala ni i, olophon ma haheheon ni Tuhan i, jala taulahon ma haheheonna i gabe haluaonta. Tapuji jala tadok ma mauliate di pambahenanna na denggan jala na so hasuhatan i. Nunga tarbondut jala talu hamatean i, nunga soluk hamonangan. On pe hamu angka na hinaholongan, marsihohot jala so mubauba ma hamu, marsihohot di bagasan haporseaon di haheheon ni Jesus i, jala hehe ma hita mamaritahon haholongon dohot haheheonna i tu saluhut, asa lam torop halak na porsea di haheheon ni Tuhan Jesus i. Ala ni i tahalashon ma haheheon i, tabege ma Kor Gabungan Seksi Parompuan Saresort Harapan Jaya. Tabege ma vokal grup seksi parompuan HKBP Kaliabang Perwira. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 632 ayat 1. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Hisapan ma hamu songon posoposo na imbaru tubu i, di susu na denggan na so marangansi, asa lam ganda hamu marhitehite sian i, molo tung nunga didai hamu basar ni Tuhan i. Puji hamu ma Debata hagogoonta i, olophon hamu ma Debata ni si Jakob. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung, didok hatam do, ingkon manaon hami jala mate rap dohot Tuhan Jesus Kristus, asa rap hami dohot Ibana tu hasangapon. Sai parrohai ma hami, asa unduk hami tu lomo ni roham, jala hot hami di bagasan haporseaon na ture, asa tongtong mangkirim di haheheon dohot di hasangapon sogot silehononmu tu angka na porsea di Ho. Amen. Tabege ma koor Seksi Parompuan HKBP Kaliabang Perwira. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 94 ayat 1 dohot ayat 3. Tatangihon ma hata ni Debata, i ma na tarsurat di Mateus 28 ayat 1 sahat ro di ayat 10. Alai di buhabuha ijuk, di ari parjolo dung salpu Sabat i, ro ma si Maria Magdalena dohot si Maria na sada maningkir tanoman i. Alai songon hilap do rupana idaon, saksak do ulosna songon hapur. Alai ninna surusuruan i ma mandok parompuan i, unang hamu mabiar, ai huboto dilului hamu do Jesus naung diparsilangkon. Hatop ma hamu laho tu angka siseanna i paboahon naung hehe ibana sian na mate, jadi joloananna do hamu tu Galilea, disi ma idaonmuna ibana, nunga hupaboa i tu hamu. Disi ma ro Jesus mandapothon nasida, ninna ma, dame ma di hamu. Dung i dipajonok nasida ma, dihaol ma patna, huhut manungkap tu jolona. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tabege ma Koor Seksi Parompuan HKBP Pondok Ungu Permai. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 95 ayat 1. Tangiang pangondianon sian Amang Pendeta Fernando Sinambela, S.Th. Koor Seksi Parompuan Harapan Jaya. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 633 ayat 1 dohot ayat 2, laos martangiang ma annon sian Amang Pandita Sinambela. Martangiang ma hita. Pujipujian dohot las ni roha hupasahat rohanami tu adopanMu ale Tuhan. Siala di bagasan las ni roha do hujalo hami haluaon na sian Ho i. I ma marhitehite haheheon ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus. Tangkas do ale Tuhan, haheheon ni AnakMi mamboan haluaon tu hami. Gabe gok las ni roha hami. Nga talu be hamatean. Ndang mabiar be hami mangadopi hamatean i. Ala naung dipataluhon AnakMu Tuhan Jesus i. Ale Tuhan, di tingki on dipatupa huriaM do HKBP Saresort Harapan Jaya acara Pesta Paskah. I ma na marningot haheheon ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus. Jala mamboan haheheon ma i tu saluhutna parompuan na adong di Resort Harapan Jaya. Dalannami ma on ale Tuhan mamaritahon holong ni rohaM. Dalannami ma on ale Tuhan patupahon angka na umuli tu joloan ni ari. Huingot hami do pangkophopMu, jala marhitehite i ma taronjar rohanami laho mangulahon holong ni roha i. Ale Tuhan, ragam do pargulmiton ni ngolu na huadopi hami di ekonomi, sosial budaya, suang songon i di politik ni negaranami on. Mangido ma hami tu adopanMu di tingki on, asa Ho ma na mangalehon dameMi tu hami saluhutna na mian di negara Indonesia on. Pasupasu pamarentanami, skala presiden, menteri, kepala-kepala daerah, secara khusus kota na huingani hami, i ma kota Bekasi on. Ho do ale Tuhan na manongos hami laho marbarita na uli di tongatonga ni luat on. Sapala naung diparar Ho ngolunami ale Tuhan, pangke ma saluhutna jala tambai ma angka na uli na denggan i di pardalanan ni ngolunami. Asa margogo hami marbarita na uli, marhitehite parange, marhitehite pangulaonnami di tongatonga ni rumah tangga, di na manghobasi saluhutna na ringkot i, gabe tau hasangapon di goarMu. Ale Tuhan, ro do hami ina ni huriaMi tu adopanMu. Ala na tangkas do hupangkilalahon hami songon dia pardalanan ni ngolu ni huriaMi. Sude hami masihol ale Tuhan, asa lam tu dengganna hurianami ganup marsadasada, asa lam tu majuna saluhutna program suang songon i angka sangkap ni huriami. Ho ma ale Tuhan na mamasumasu saluhutna pandita, bibelvrouw, sintua, suang songon i saluhutna ruas ni huriami. Manumpak ma Ho ale Tuhan, siala naung tangkas do hami manjalo pasupasumi. Huparade hami dirinami laho manjalo barita na uli taringot tu haheheonmi. Ho ma na mamasumasu jamita na naeng hubege hami. Saluhutna ale Tuhan, tu tangan parasianmu ma hupasahat hami ngolunami. On ma hami ale Tuhan saluhutna ro tu adopanmu, mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Tabege ma vokal grup Seksi Parompuan HKBP Harapan Jaya. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 627 ayat 1. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Adong do hamu angka inang na mangapil tema ni Pesta Paskah sadari on? Martudu ma jo. Soarahon hamu ma jo. Ia. Boha molo subtema? Diapil hamu do. Annon unang mulak hamu andorang so diapil hamu da. Alai hujahahon ma jolo hata ni Debata hombar tu tema sadari on sian Markus 16 ayat 6, hujaha ma ayat 6 dohot ayat 7. Markus 16 ayat 6 dohot 7. Alai ninna do mandok nasida, unang hamu mabiar. Dilului hamu do Jesus na sian Nasaret, naung diparsilangkon, nunga hehe Ibana, ndang dison Ibana, ida hamu ma inganan hapeahanna on. Laho ma hamuna paboa hamu ma tu angka siseanna dohot tu si Petrus. Joloananna do hamu tu Galilea. Disi ma idaonmuna Ibana, songon naung nidokna hian tu hamu. Hujaha ma jolo di hata Indonesia, asa haru tumangkas. Markus 16 ayat 6 dohot 7. Tetapi orang muda itu berkata kepada mereka, "Jangan takut. Kamu mencari Yesus orang Nazaret yang disalibkan itu. Ia telah bangkit. Ia tidak ada di sini. Lihat, inilah tempat mereka membaringkan Dia. Tetapi sekarang pergilah, katakanlah kepada murid-murid-Nya dan kepada Petrus, 'Di sana kamu akan melihat Dia, seperti yang sudah dikatakan-Nya kepada kamu.'" I ma sahat ni panjahonta. Ingkon monang do hita di surak-surak, monang di olop-olop na marpesta Paskah on. Alani i selamat Paskah ma di hita saluhutna. Anggo sahali on molo hudok selamat Paskah, ingkon soarahononta do tema i, nunga hehe Jesus, alai tong i tabaen tanganta i. Selamat Paskah. Ingkon sagugu ni guguna ma jo tabaen. Taingot ma jo angka boban na dokdok i, sahira na manompashon ma hita, asa bolong tanggal sude, lari sibolis i. Na dua bangku on ma jo parjolo, ise na gumogo annon. Bereng hamu pandita nami da, ise na gumogo. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Wah, antong Gumogo do halahonna te. Sude ma jo hita, selamat Paskah. Nuaeng molo hudok, nunga hehe Jesus, dohot ma ahu, alai on do tong baenonta. Dohot ma ahu hehe, ndang mabiar be ahu. Ingot hamu da. Selamat Paskah. Daong. Daong. Selamat Paskah, nunga hehe Jesus i. Molo hudok nunga hehe Jesus, dohot ma ahu hehe, ndang mabiar be ahu. Taingot da, asa tarida jolo sisada roha do hita sian pangkulingta on di taon kesehatian on. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Nunga hehe Jesus. Martobat ma jo hita tolu hali. Ai tolu hali do, nga malobi. Sahali nari, tole tatambai, gabe lima. Martobat ma jo hita lima hali. Lobi adong dope. Dohot ahu lobi. I do tabona i tutu molo pintor tanggal ate. Toho do ndang mabiar be hamu manang holan hata do. Adong dope sihabiaranmuna. Aha do i didok tehe. Adong dope sihabiaranmuna. Parbiar dope hamu. Ah, ndang boi dope hutangkup, adong do mandok. Nunga hehe Jesus. Da, ndang ialusi be. Nunga hehe Jesus. Ah, nga selesai be. I do sintuhu ni na marpaska on. Halak na marpaska, endemuna i nangkin luar biasa situtu. Ndang mabiar be ahu, ala nunga hehe Jesus i, adong ngolu na imbaru, paradeonna ma sonang ma. I do hata ni tema di pesta Paska i. Ganup taon di pesta Paska sai ditaringoti do halobian ni angka parompuan na luar biasa. Sipata olo do gabe minder hami angka ama on. Taida ma da. Anggo di mulana i sisean i mandok, tung na so tadingkononku do ho ninna tu Tuhan Jesus. Tu hamatean pe, tu penjara pe ndang mabiar ahu. Ro si Petrus, tung sura halak on manimbil mandao, anggo ahu Tuhan, ndang adong biarhu. Dipaingot Tuhanta i do, eh Petrus, ndang martatap huak manuk dua hali, so jolo so adahononmu ahu piga hali. Holan parompuan do mandok, dohot do sada dongan ni Jesus i. Huboto sian suarana, sian logatna i ninna. Tolu hali. Talias i. Hata nuaeng, barani ibana bersumpah. Ndang hutanda i. Tarsilang Jesus di hau pinarsilang i, ise ma na barani jonok tu silang i? Parompuan. Idia siseanna i? Sian na dao do. Ndang barani jonok. On ma luar biasa. Kita mau lihat ada transformasi adat budaya. Tuhan mau pakai perempuan. Paskah merubah paradigma, merubah sudut pandang. Memang, dohononta i, on do musu na umbalga hamatean on. Apala i do musu na umbalga. Molo mabiar pe hita marnida na holom, mabiar pe molo adong rupani mandok mabiar mida begu dohot mabiar ma ala ni sahit dohot allan na asing, puncakna hamatean i do. Alai taida ma da, ndang songon nuaeng pintor mura do mar-WA, adong WA grup, borhat hita da marpaskah ari Jumat di Harapan Jaya. Pintor boi do nuansa putih hita da, ninna, pintor boi do i. Maria CS, Maria Magdalena dohot piga angka donganna parompuan, sadihari ma on didok rohamuna martahi. Di tongatonga ni biar dope angka sisean i, nga talu be, ndang adong be. Ndang diingot nasida be na nidok ni Tuhan i, ingkon dalananna do hamatean, ingkon bolusonna do silang i. Alai di ari patoluhon hehe, ndang diingot be i. I do molo ro angka na hansit, ndang na mangarungkari sidangolon. Martudu ma jo hamu inang, adong do dison inahanna, Ina Naomi manang na mabalu? Oh iya, mauliate ma. Martudu ma jo hamu, na sehat dope amanta, sehat pamatangna dohot rohana, angka ise ma nuaeng on? Ba gumodang dope na so sehat rohana, roha ni amantana. Anggo nangkin angka na mabalu pintor tangkas do iangkat tanganna i. Martudu ma jo hamu angka na mabalu. Ah, pintor tangkas do tarida. Martudu ma jo hamu na adong dope amanta hipas pamatangna, sehat dohot rohana pingkiranna. Pintor. Anggo bereng na satonga tiang on. Tole ma ninna. Ala adong do huboto sada huria, laho marpaska ma, da i do. Jadi adong do dana, ndang baenonta boban sian huria i, ingkon hita do mangalului. Boha do baenonta, martekel les ma, i pe daong ninna. Boha do, tagadis ma angka barang-barang bekas, kan godang do i jabunta be. Taboan ma i ari Kamis do, ari Jumat do, parari Kamis ma on. Taboan be ma da, satolop, satolop. Ba toho do antong, ahu anggo na mamboan kompor gas bekas na so marpangke be. Adong do mamboan termos naung sega, loak, adong do mamboan angka kardus, buku, godang ma on, asa boi hepengkononton, dibototkan. Ai ho eda, boasa ndang adong iboan ho, ninna tu inanta on sahalak. Adong do, ndang tarboan ahu, ninna inanta on. Borat. Ai piga kilo haroa, ba ibencahon. Adong 80 kilo, lobi 80 kilo ninna. Ai aha do haroa? Amanta i jabu. Gabe barang bekas do ninna amanta i jabu. Sian hamu do nantoari sada ndang pola hupaboa da. Na so tasungkun do angka inanta na mabalu on. Sian ina na mabalu do nantoari sada. Tarbege sipareonku langsung do tu ahu. Hadir do nuaeng i, ndang pola hudok. Pintor didok do tu donganna ina on, na adong dope amantana. Eh, martua ho anggo ahu, dung laho amanta da bah. Ai holan isi pe hosana, lok ma peak i podoman i. Arga hian do i da bah, ninna. O i do tahe, ninna roha tong. On pe ingkon di bagasan las ni roha do hita saluhutna, taida ma angka parompuan on. Mabiar do angka ama i, angka sisean on. Si Petrus, ndang binoto be. Alai halak on, di tonga-tonga ni na diondam dope, mungkin si Maria Magdalena on ma songon koordinator, beta, sogot ma hita manogot i da. Ndang pola masa sogot manogot. Daong, alai borhat tu udean, mamboan rempah-rempah laho mamiahi bangke na hinaholonganna i, adat do i. Ini mau kita lihat, Paskah merubah. Jadi kita lihat perempuan dan adat. Ternyata perempuan dipanggil Tuhan juga mentransformasi, merubah adat i asa marlapatan tu na denggan. Nuaeng borhat nasida, sude do halak mabiar hatiha i, nang nuaeng on molo didok kuburan. Alai ingkon tonga borngin i ma halak on buha-buha ijuk i, jala di bagasan biar. Alai nang pe di bagasan biar, beta. Tabo na i hape molo adong dongan sapangkilalaan laho mangadopi siadopan tantangan. Borhat do nasida, nang pe adong diskusi nasida, ai ise ma annon ate mangguling batu i di hita. Ala kuburan i molo taida songon tugu na di hita an, adong do tugu sian tambak semen, ditutup do i dohot aha do goarni, batu na dicor. Songon i do kuburan ni halak Jahudi hatiha i. Jadi boi do bungkaon alai batu on batu na borat situtu na bolon, ingkon adong do piga ama na gompis laho mangguling on. Ise ma annon ate. Gale do anggo parompuan secara fisik. Talu do di nasida gogo i, alai semangat i beta ma tadalani ma, tupa do i. Sahira songon i ma pangkataion ni halak on. Borhat nasida di bagasan biar nangkin, alai ro ma surusuruan ni Tuhan i, malaikat-malaikat na marbaju marhillok-hillok songon paheanmuna on. Molo sian ginjang hubereng uli-uli hamu bah. Pas songon surusuruan i marhillong, dung i hatana mandok, unang mabiar hamu. Unang hamu mabiar. Dilului hamu do Jesus, ndang dison be ibana. Dung i didok, borhat ma hamu. Joloananna do hamu tu Galilea. Ini yang menarik. Jala i do subtema sadari on. Ingkon na pilotta do annon on sebelum mulak, ndang pola nuaeng. Hehe, borhat ma parompuan Resort Harapan Jaya mamaritahon holong ni Kristus. Huhut diulahon. Hata ni surusuruan i, borhat ma hamu. Joloananna do hamu. Diboto hamu do inang lapatan ni on. Hehe, tanggal ma sude. Angka na rundut, ndang i be na mangihoti. Toho nga mabalu ahu ninta. Ninna Ina Naomi. Ndang i be na mangihoti. Alai tataponku ma adong sihirimon di jolo. Debata Jahowa Ama parasi roha i na sumarihon ngolungku, ndang mabiar be ahu. Molo didok ndang mabiar be ahu, unang ho mabiar, na adong do memang sihabiaran di jolo. Na adong do tantangan, na adong do pergumulan, alai ro ma hata i mandok, unang ho mabiar, ala ni aha, joloananna do hamu. Tuhan akan mendahului setiap langkah kita. On ma halak na marpesta Paskah, jala i do naeng tioponta. Alani ingkon jumpa ma sian hita na marpaskah sadari on. Adong ma hamubaon. Molo digoari nangkin Maria, angka parompuan Maria CS, dipanggil oleh Tuhan untuk mentransformasi adat. Boi do ziarah, boi. Alai ndang be laho mamangkulingi sumangotna i. Asa mamasumasu sumangot ni ompunta i. Asa mamasumasu sumangot ni amongta i. Ndang i be, molo ro pe ziarah marningot denggan basa molo na tuatua i. Marningot ulina, marningot angka podana, lompit tanganmi asa margogo muse saleleng di hasiangan on dope martangiang. Ndang manangiangkon na mate on be. Tahaporseai nunga di surgo di banua ginjang, merubah sudut pandang. Jala dijou nuaeng hita merubah hamu angka inang. Adong do sirobaonta di angka adatta na uli? Adong. Godang. Nian na tardidi ndang pola adong adat i, alai nuaeng boi do diadathon. Holan i jotjot do gabe tubu rupani, ai boasa terlambat, laho masuk ma. Jam 10 masuk teng. Unang jo amang, ai adong dope dua halak nai. Ndang sahat dope, tu dia? Marsalon. Nga yakin au anggo amanta i nga gelisah. Boi do tong marsalon molo adong masa tardidi, apalagi di hita pe songon i ndang piga tukang salon. Alai molo pola tardidi 34 halak, dua parsalonna anggo memang. Nga mulai pukul 2 manogot on, pukul 3. Alai tong leleng. Sahat i jabu muse mamangke kabaya on. Apalagi molo godang hansingna i. Adong do paheanmuna songon i nang kebayamuna? Anggo huingot on, molo muruk pe inang boru Silabadi, lok ma muruk. Asa boi berengonta. Kan adong do paheanmuna on angka kebaya, so huboto manang sadihari on. Ingkon adong hansingan na di pudi. Molo ari Minggu ibuat on paheanna on, kebayana on na merah jambu, so huingot do on. Pa, molo ninna ari Minggu i ndang be. Ndang boi hukansing, memang ndang boi kansingonna i pudi. Ndang be, ndang adong angka i boru dao do. Di Surabaya do. Nikansing ma on sian ginjang on, nietong do on huhut on, sada, dua, tolu, 22, 23, 24, 27, inyo kan inyo ninanta, 27, alai pa 27 i hon diboto hamu do. Adong lubangna on tinggal sada, ba di dia pasangan ni on? Nga enak hupahohom. So tung terlambat mandon laho tu gareja. Alai molo hupahohom annon, parengkelen ni donganna ma. So tung i parengkeli dipoto annon, bereng mangapingkal. Ndang isi hansinga lari lubangna. Terpaksa ingkon bukaon muse santoru. Luluan ma on, hape ginjang do muse na sala on. Ndang be, bereng jo engkel ni pandita na dua on. Haroa sa hea do hami sapartinaonan. Hea do i hamu i. Lagi Pandita Sinambela, ai ndang boi dope sieben jouonna. Nga hea hutabunihon i. Unang ibereng, hape tong do iboto. Ai memang pintor mura do molo pola didok. Ai kan ndang mungkin Pak Asep tetangga jouon ninna, ai toho do tahe. Pa, daripada Pak Asep, nga niantusan be. Ringkot do haulion, ringkot. Husungkun panitia, aha do kegiatanmuna annon di samping game rohani amang, ada perlombaan asa keindahan gereja i tarida marhite angka parompuan haulion marangkai bunga, bagus. Memang kita butuh yang cantik, kita butuh yang segar, asa ro. Ai memang molo so denggan pe marpahean, tong do hurang. Ai adong do hubereng di foto, bagak do nian kebaya ni inanta on, alai haroa marasing do nangkin. Ndang olo be mamangke lontor so kaos kutang ni amanta i nama i pudi. Pintor tarida muse merekna Hings. Daga ringkot do haulion, ringkot. Bagaimana kita, ibereng hamu do i fotona i, kan viral do i, bagak do, unang pola paboa hamu manang na boru aha, olo do ra boru Regar i. Pintor tarida merek Hings. Molo didok hobas, huida hamu memang tarida do haulionmuna roha parbagason i. Inner beauty. Sibigo ambaroba rara hulinghulinga na uli do na roa asal uli. Ia, uli pangalahona, uli panghulinga anggo on. Boi do hita annon marhamubaon disi. Boi do hita mamanghulingi amanta. Pa, hubaen ma kopim. Denggan tabuna i. Barani do hamu mandok i? I do. Na, ba nanggo apala piga taon nai berengonmuna annon amanta i. Ai nga godang hami angka ama on na so masipaboan do. Alana nga talu berjuang sian hamu. Nga ummaju be angka i nantong. Annon molo di parheheon ni ama, ai ndang mungkin ama pahatahataon nuaeng so piga hami ama. Tontu hamu ma jo di parheheon ni ama angka ama on ma annon langkatan angka hahuranganna. Alai memang molo ama sukses, pintor didok do di balik seorang suami yang sukses ada istri? Iya. Tapi di balik istri yang sukses Ada suami yang menderita. Apalagi songon on, ai molo sai minege-bege do angka ama i curhat. I do umbahen na adong ibaen merekna Lapo Sipadao Holso. Masa ndang i jabu haroa, holan i songgaki do. Holan na mangan do, holan na marungut-ungut. Apalagi molo nga pensiun amanta i, molo BUMN 55 tehe, 55. Hape amanta on poso do, inanta i poso dope 40 taon aktif dope. Manang 45. Amanta on nga pensiun. Boi do beban mental, begitu pensiun, ndang laho be tu kantor, ndang marmeja be, hape pintor ro inanta i. Pak, jangan lupa ya, nanti masakkan nasi. Tutup nanti jendela, pintor madabu do. Alani ingkon boi do hita mamereng, apalagi molo songon na denggan do na ias, uli bagasta i nian. Alai molo songgahanmuna do angka amanta i jabu, asal ma ias jabu i, daong. Anggo on memang ingkon tarida saluhutna hehe songon parompuan on. Borhat ma hamu. Luar biasa. Halak on do disuru angka parompuan on tu angka parhalado, tu sisean i. Mamaritahon, ganda nga terbalik, tetapi Tuhan mau nyatakan itu bahwa perempuan itu sungguh luar biasa. Martopak ma jo hita lima hali. Tonggo lobi ate. Tolu hali. Ah, go kompak do bah. Jadi luar biasa. I ma sada da. Dung i boha do bahenonta merubah nangkin transformasi di adat. Ala nga tanggal jo biar i. Toho do, godang do siabiaran, ndang hatana i. Persoalan godang saleleng di tano hita. Angka utang dohot lan na asing godang. Alai nuaeng molo dijou hita asa borhat parompuan i, mamaritahon holong ni Kristus huhut diulahon. Di adat pe boi jumpa. Hudok ma jo da, nga hubereng on sandiri on. Denggan do adat on rupani nga naeng pasahathon ulos. Hulahula, hulahula, nang pe hulahula na marhahamaranggi, tor didok tu parmusik i. Parmusik nami, baen lagu girang-girang i. Lagu aha do? Si Birong-birong, ninna. Nga pasahathon ulos. Diboto hamu do hata-hata ni si Birong-birong on. Tapasada ma rohanta mambutet. Ho di ladang, au tu lapo tuak. Molo hulahula mandok i, nda tiopon ni pangoli on ma i annon. Ai do didok hulahulanta, i do didok tulangta, tapasada ma rohanta, ho ma tu ladang, au tu lapo tuak. Ai nangkin pe antong laho manomu hulahula i pe, nga tong sala hasuhuton on. Naeng tomu-tomuon nami ma hulahula, musik, baen lagu na girang-girang i. Baen anggo parmusik on kan ndang olo talu. Pintor dibaen do anggo intro ni musik on, pintor mangembal do tong laho masuk. Hape boto hamu do laguna, mardalan inangda si Kobol. Dung pe tonga-tonga asa sadar, kebetulan angka na bolon-bolon on hulahulana on. Nga boi neang nuaeng. Nga boi neang. Songon i dohot di angka ulaon, ulaon na patut marsintuhu, ingkon marsintuhu. Ulaon, ulaon na huria, huria. Boi do baenonta, boi. Ringkot do mengkel, i ringkot. Ingkon boi do hita senyum, ai molo sai murhing pe. Adong do nang pe sai nidohot sai murhing buti. Ingkon boi do mengkel. Ala olahraga na sehat molo didok Raja Salomo, hati yang gembira adalah, ya, bersukacitalah di dalam Tuhan. Kita tahu betapa banyak beban, banyak menimpa kehidupan kita. Alani molo borhat hita annon, sahat di jabu, ingkon tarida ma haulionta i, paheanta na marhillong on, itulah yang mencerminkan hati kita yang suci. Boleh persoalan ada, boleh beban ada, pasti itu ada beban. Tidak mungkin tidak ada. Boleh ada salah, boleh ada kekurangan, manang tu ianakhon dohot lan na asing. Tetapi saya tidak mau, ndang olo be au mandele. Songon di minggu na salpu ate. Alani pangalaho ni amanta i. Ingkon inumonna ma hape drin i. Inumonna ma i dohot tu ianakhonna dipainumhon. Laos mate ina on. Kalau perempuan tangguh, perempuan Resort HKBP Harapan Jaya adalah perempuan tangguh yang siap menghadapi, karena Kristus sudah bangkit. Dia percaya, joloananna do au di angka na maol, di angka na rundut i, gok sihirimon nuaeng di tano on na mambahen hita semangat berjalan bersama Yesus. Selamat Paskah. Ah, lupa. Tabaen tanganta i. Selamat Paskah. Nunga hehe Jesus. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan, diloas Ho hami angka parompuan HKBP Saresort Harapan Jaya. Marlas ni roha mamestahon naung hehe Ho ale Jesus. Asa gabe haheheonnami i, ndang mabiar be hami laho mangadopi angka na rundut, angka na maol. Songon parompuan Maria Magdalena rap dohot angka donganna, na dipangke Ho di hagaleonna laho manghatindanghon Jesus naung hehe i. Hami pe ingkon hobas ma hehe, borhat mamaritahon Jesus naung hehe i. Jumolo di dirinami, asa jumpa hamubaon marparangehon songon na hinalomohonmi di tonga ni keluarga, asa gabe ina na soripada hami, ina na mabiar mida Ho, ina na malo mangajari angka ianakhon asa lam jonok tu Ho. Marsinondang ma baritami marhite panindangionnami tu na humaliang. Pangke ma hami Tuhan. Borhat hehe tu na humaliang hami. Alani Kristus Jesus naung manaluhon hamatean i. Amen. Vokal grup Seksi Parompuan HKBP Pondok Ungu Permai. Husomba do Ho. Ho do Rajaku, Ho do Rajaku, husomba Ho Tuhan, husomba Ho Tuhan. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 91 ayat 1 dohot udutna, laos tapasahat ma peleanta. Tatangiangkon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangidohon di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon i. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan. Sai sesa ma dosanami songon panesanami di dosa. Unang hami dilehon. Palua ma hami dohot hagogoon ro di hasangapon. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Taingot dope nuaeng, selamat Paskah. Nga male haroa. Nunga hehe Jesus. Tole ma, nga male. Iya, luar biasa. Shalom. Untuk acara selanjutnya, kita akan memanggil kata sambutan dari Ketua Perempuan HKBP Harapan Jaya, Inang Nyonya Situmorang boru Manalu. Kami persilakan. Shalom, salam sehat, penuh sukacita, amang inang. Puji Tuhan Yesus, kebaktian Paskah berlangsung dengan baik karena adanya pertolongan Tuhan Yesus yang sangat perkasa dan hebat. Yang kami hormati, Amang Pendeta Resort W. Siregar dan Inang yang burju boru Silaban. Amang Pendeta R. Sianturi dan Inang boru Lumban Gaol, Amang Pendeta V. Sinambela dan Inang boru Situmorang. Inang Bibelvrouw W. boru Tinambunan, Amang dan Inang parhalado. Yang kami kasihi, tim musik, tim multimedia, panitia seksi, seksi semua yang datang dari Pagaran, seresort kita, Pondok Ungu Permai, dan Kaliabang Perwira. Panitia, terima kasih kepada semua pendeta atas khotbah yang begitu baik dan sangat indah menjadi pelita bagi kehidupan kami. Terima kasih Amang Inang atas dukungan bantuannya. Terima kasih Inang menyanyikan kor dan vokal grup yang sangat baik dan bersemangat luar biasa. Terima kasih kepada tim musik dan multimedia yang sangat setia mendampingi acara ini sampai selesai. Terima kasih kepada sahabatku, panitia-panitia, seksi-seksi, SPH, parampuan yang saya banggakan. Semangatnya begitu hebat dalam perayaan Paskah seresort dapat berjalan dengan baik. Semoga pelayanan perempuan seresort Harapan Jaya yang tangguh, harum di hadapan Tuhan, dan akan bangkit ke depan kemudian untuk program berikutnya. Atas nama panitia, saya mohon maaf kalau ada kekurangan kami dalam perayaan hari ini. Akhir kata, saya mengucapkan selamat Paskah tahun 2020. Tuhan Yesus memberkati kita. Kita pinjam dulu apa yang dikatakan Amang tadi. Kalau saya bilang selamat Paskah, Inang mengatakan, "Nunga hehe Jesus i," tolu hali. Oke, Inang? Ya. Selamat Paskah. Nunga hehe Jesus i. Nunga hehe Jesus. Terima kasih. Sebagai acara berikutnya, sebelum kita memanggil kata sambutan dari Bestur, setelah kata sambutan dari Bestur, kita siap-siap makan siang. Setelah makan siang, kita siap-siap merangkai bunga. Merangkai bunga ada empat. Kita sudah persiapkan mejanya masing-masing. Ini merangkai bunga loh ya, bukan lomba, bukan, cara merangkai bunga. Jadi, boleh dipersiapkan masing-masing dari PUP, dari Kaliabang, dari Harja 1, Harja 2. Harja 1 partangiangan hari Selasa, Harja 2 partangiangan hari Rabu. Jadi kita bagi lima-lima wilayah. Berikutnya kita panggilkan kata sambutan dari Bestur yang mewakili Inang Sintua M boru Sirait. Ini kenapa nyala lampu ini sih? Shalom ibu-ibu. Salam sehat buat kita semuanya. Sangat luar biasa pertemuan kita pada siang hari ini dan berjalan dengan baik. Ibu-ibu yang mau foto silahkan. Pertama-tama saya mengucapkan terima kasih kepada Amang Pendeta Resort yang sudah memimpin kita beribadah dengan baik, kepada Amang Pendeta Kaliabang, Amang Sinambela, dan kepada Amang Pendeta Pondok Ungu. Sangat luar biasa pelayanan mereka kepada kita, tetap bersyukur. Saya juga meminta maaf kepada seluruh anggota Parompuan Harapan Jaya saresort kalau ada salah kami sebagai tuan rumah Harapan Jaya, adong do na hurang, adong do na lobi. Jadi marsimaapan ma hita. Saya sebagai Bestur di Harapan Jaya sangat berterima kasih kepada panitia pada hari ini. Sangat luar biasa pekerjaan mereka, pelayanan mereka, dan pekerjaan mereka untuk melakukan acara Paskah pada hari ini. Saya juga sangat berterima kasih kepada seluruh Punguan Ina Harapan Jaya, Pondok Ungu, dan Kaliabang. Dengan adanya acara Paskah saresort ini, ini menjadi silaturahmi untuk mempererat persahabatan kita sebagai ibu soripada, asa lam denggan berpakaian yang lebih rapi lagi ke gereja, dan semakin santun kita berbicara di antara sesama kita. Biarlah di acara pertemuan kita pada hari ini semakin membawa damai sejahtera kepada kita. Nang pe songon on pelayanan kami dari Harapan Jaya, saya sebagai bestur memohon maaf kalau ada nanti kekurangan dalam setiap perbuatan kami. Dengan selesainya nanti acara ini, kita sudah memulai dari awal ibadah tadi dan nanti selesai sampai door prize. Ibu-ibu, nanti ada door prize. Semoga kita semuanya tahan supaya kita sampai selesai ibadah, acara bebas ini, kita boleh pulang ke rumah kita membawa damai sejahtera. Terima kasih, Tuhan selalu memberkati. Selamat siang, salam horas, salam sehat dari saya, Sintua Bestur. Seksi konsumsi bisa membagikan konsumsi. Sambil kita makan, vokal grup dari PUP bisa tampil. Oh iya, habis dibagi. Tunggu, Amang. Tunggu. Bisa dibagi, seksi konsumsi udah bisa jalan ke semua. Tu angka dainang sude, dung sidung mangan annon, tolong kardus-kardus makanannya, ada plastik disiapin ya, ibu-ibu ya. Tolong kita menjaga kebersihan gereja. Cepat, cepat. Iya. Dibagi dulu semua konsumsinya, baru kita berdoa, baru makan. Siap-siap nanti sambil makan vokal grup dari PUP. Semua udah dapat makanan, Ibu? Di belakang sana sudah dapat semua? Sana udah dapat. PUP, udah semua PUP. Pondok Ungu Permai sudah kebagian semua. Kali Abang. Biar kita berdoa. Sudah ya, udah bisa berdoa? Sudah. Asa marsipanganon hita, jumolo ma jo hita martangiang. Tapahohom ma jo angka inang, angka amang. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Martangiang ma hita. Ale Jahowa Debata parasi roha bolon, mauliate ma di sude denggan ni basam na pinalumehonmu di hami, ruas ni huriam di na saresort Harapan Jaya. Tarlumobi ma angka parompuan ni huriam na marlas ni roha mamestahon ari haheheonmi. Di naung porsea hami hehe Ho sian hamatean, dohot ma hehe nang haporseaonnami, hehe ma sandok ngolunami, di ragam ni angka parngoluon sidalanannami, di keluarga, nang di tongatonga ni huriam, di HKBP Harapan Jaya, HKBP Kaliabang, HKBP Pondok Ungu Permai. Mauliate ma di Ho Jahowa Debata, dipalumehon Ho di hami hahipason. Lam hipas ma pamatangnami, di na hupangan hami sipanganon, huinum hami siinumon na pinarade sian asi ni rohami. Pasupasu ma i manumpak tu hahipasonnami. Godang angka dongannami na so boi dapotan sipanganon. Patudu asi ni roham, asa tung boi dapotan sipanganon nasida. Hupangan hami ma sipanganon on di bagasan las ni roha, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Selamat menikmati makanan siang. Sambil kita menikmati makanan siang, boleh vokal grup dari Pondok Ungu Permai. Rangkaian acara kita berikutnya, kita ada pencabutan door prize tiga kali. Sekali cabut 20 orang ke depan. Sesudah itu, kita ada acara games. Kami persilakan vokal grup perempuan dari Pondok Ungu Permai. Iya. Selamat menikmati, angka inang. Iya. Ale Tuhanku, tangis do hami laho mangadopi na masa on. Ojo tutu pingkiran nami maheu songon na lilu. Gaga do parungkilon nang angka sahit ni hasiangan on. Ale Tuhan, ro ma harimasmu, saboan ma aha basa nami. Unang paloas songon sitaonon i tu hami ruasmu. Ale Tuhan, ro ma harimasmu, salpuhon ma angka dosa nami. Loas ma sonang hami mandiori ngolu di portibi on. Loas marhamubaon jala lam unduk tu harajaonmi. Tes, satu, dua, tiga. Jangan, jangan lag. Mendingan suara satu-satu. Ale Tuhanku, tangis do hami laho mangadopi na masa on. Ojo tutu pingkiran nami maheu songon na lilu. Ragam ro parungkilon nang angka sahit di hasiangan on. Ale Tuhan, ro ma Ho mandulo, paboa ma aha bahenon nami. Unang paloas songon sitaonon i tu hami ruasmu. Ale Tuhan, ro ma harimasmu, salpuhon ma angka dosa nami. Loas ma sonang hami mandiori ngolu di portibi on. Loas marhamubaon jala lam unduk tu harajaonmi. Loas marhamubaon jala lam unduk tu harajaonmi. Oke, mauliate ma. Mauliate buat perempuan dari HKBP Pondok Ungu Permai. Selanjutnya kita akan menampilkan persembahan vokal grup dari Parompuan HKBP Harapan Jaya. Setelah selesai makan, setiap koordinator yang merangkai bunga boleh masing-masing dipersiapkan di meja yang sudah kami sediakan. Ayo, parompuan dari Harapan Jaya. Dipahatop, Inang, dipahatop. Vokal grup Parompuan Harapan Jaya. Koordinator yang merangkai bunga boleh siap-siap mempersiapkan perlengkapannya di meja masing-masing yang sudah tertulis. Sudah selesai makan kan, ibu-ibu? Sudah bisa mempersiapkan koordinator merangkai bunga setiap gereja PUP Kaliabang, Harja 1 sama Harja 2. Oh. Koordinator dari Harja 1, Inang CST Lumban Tobing boru Sihombing. Koordinator Harja 2, Nyonya Inang Sintua Situmeang boru Ambarita. Yang sana satu, ini, ndang boi ditarik, ndang boi ditarik satu-satu. Ibu-ibu sekalian, koordinator masing-masing gereja boleh mempersiapkan bunga dan perlengkapannya masing-masing di meja yang sudah panitia sediakan. Sambil menunggu persiapan dari merangkai bunga, kita akan tampilkan vokal grup dari Kaliabang, ada? Inang, vokal grup Kaliabang ada? Tidak ada, pemain musiknya udah pulang ya. Kita tampilkan persembahan pujian dari Nyonya Sintua Sianipar boru Marpaung dari PUP. Sambil persiapan merangkai bunga, setiap koordinator boleh mempersiapkan Buru, ibu-ibu, buru. Eda, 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 eda. Cara mengapanya nih? Siapa yang mau jadi itunya? Cara mengasih tahu cara merangkai bunganya. Sini, sini. Cek satu. Cek satu. Kris, mana ya? Ibu-ibu sekalian, Abang Kris mana ya? Sekarang ini kita sedang live. Ada live streaming HKBP Harapan Jaya. Resort Harapan Jaya. Kita boleh lihat, kita boleh like dan di-subscribe ya, ibu-ibu. Ayo, nggak jadi persembahan pujian dari PUP. Ibu-ibu diburu waktu untuk merangkai bunga cuma 20 menit ya, ibu-ibu, karena acara kita panjang, masih ada door prize-door prize yang akan kita bagi-bagikan. 20 sampai 25 menit merangkai bunga harus sudah selesai. Bolehlah langsung ke meja, koordinator sama anggotanya lima atau empat orang, udah bisa maju ke depan. Boleh, sambil persiapan, Inang Nyonya Sintua Sianipar boru Marpaung dari PUP mempersembahkan pujian. Kami persilakan. Baik. Shalom. Horas untuk kita semua. Sambil ibu-ibu menyiapkan untuk merangkai bunga ya. Baik, satu lagu pujian. Tunggu, disiapkan dulu. Sebentar ya, Inang. Udah selesai belum? Persiapannya sudah selesai merangkai bunga? Biar kita mulai. Sebentar, Inang, ya. Sudah? Belum? Kali Abang udah, PUP? Harja 1, Harja 2. Sudah? Lima orang aja ke depan. Iya. Terserah. Pesertanya paling banyak itu ke depan lima atau tiga atau empat, nggak apa-apa. Iya. Mohon tes, cek, satu, dua. Kedengaran ya? Tes. Mohon izin berdiri di Tes, sudah tes. Siap, ibu-ibu? Biar kita mulai. Cek, satu. Kita mulai ya. Mohon izin. Beri hibur dalam duka, beri kuat dalam terang. Horas untuk kita semua ya. Salam sehat, semangat warna putih. Ditanggungnya segenap keberatanku. Bunga bakung yang di lembah dan bintang timur terang. Tuhan sajalah kekasih jiwaku. Ya, kita boleh sambil goyang. Ya, Kembang Kris. Di dalam Tuhan Yesus ku dapat sobatku yang terkasih dan termulia bagiku. Ku tinggalkan hidup lama dan segala dosaku. Tuhan sajalah kekasih jiwaku. Sekali lagi, Bang Kris. Di dalam Tuhan Yesus ku dapat sobatku yang terkasih dan termulia bagiku. Ku tinggalkan hidup lama dan segala dosaku. Tuhan sajalah kekasih jiwaku. Dihibur dalam duka, beri kuat dalam terang, ditanggungnya segenap keberatanku. Bunga bakung yang di lembah dan bintang timur terang. Tuhan sajalah kekasih jiwaku. Ya, musik, yo. Ibu-ibu, jangan mulai dulu. Yang penting persiapan sudah siap semua di mejanya. Lanjut. Di-stop dulu ya, ibu-ibu. Yang penting persiapan semua merangkai bunga sudah tersedia di meja masing-masing. Di dalam Tuhan Yesus ku dapat sobatku yang terkasih dan termulia bagiku. Ku tinggalkan hidup lama dan segala dosaku. Tuhan sajalah kekasih jiwaku. Semuanya, yo. Terhibur dalam duka, beri kuat dalam terang, ditanggungnya segenap keberatanku. Bunga bakung yang di lembah dan bintang timur terang. Tuhan sajalah kekasih jiwaku. Tuhan sajalah kekasih jiwaku. Haleluya. Sebentar, ibu-ibu. Inang pendeta mau kasih pengarahan seperti apa merangkai bunga. Shalom, selamat siang Ibu semuanya. Shalom, Inang. Udah makan ya, udah kenyang. Sebentar, sedikit yang diminta panitia untuk pengarahan sedikit. Shalom, horas Inang. Puji Tuhan, kita diberi kesempatan dalam hal ini untuk merangkai bunga. Merangkai, sebentar ya Inang, kita dengar dulu. Sebenarnya kita ini dalam hal ini bukan diperlombakan ya Inang, bukan diperlombakan. Tapi ada inisiatif panitia memberikan sebagai ucapan terima kasih bahwasanya sudah kita berkreasi. Ya, bukan berdilombakan. Ya, ya Inang ya. Nah, merangkai bunga ini, arti kata rangkai berarti ada sesuatu yang harus dirangkai, disusun indah, supaya terlihat indah, rapi, dan kelihatan bagus. Puji Tuhan, panitia membuat acara merangkai ini supaya kita boleh di setiap gereja kita dapat merangkai bunga di altar. Tabege am Inang Pendeta lagi kasih pengarahan ibu-ibu. Ibu-ibu, sambil kita merangkai bunga, kita dengarkan pengarahan dari Inang Pendeta. Unang ditutupi, asa adong mamereng sia pudi. Iya. Halo ibu-ibu. Halo, ini masih live streaming loh. Shalom, horas Inang. Ini masih live streaming ya, Nang, ya. Live stream belum ya? Nang, tadi, dari tadi minta. Iya, semua, semua. Makanya aku suruh di-like sama subscribe. Nanti tidak. Iya, kau salah berapa? Iya, kau salah berapa? Ayo ibu-ibu, waktu tinggal 10 menit lagi, 12.30 pas. Merangkai bunga sudah selesai. Iya, makanya biar cepat, acara masih banyak, acara masih banyak. Merangkai bunga dalam satu grup ada beberapa tim. Berarti butuh juga kesehatian, seperti misi visi HKBP. Kesehatian dalam merangkai bunga, asa unang marambalangan. Jadi terlihat indah, cantik, serasi. Dalam merangkai bunga, kita juga harus menentukan konsep yang harus kita bentuk. Ada beberapa hal yang boleh kita ketahui dalam rangkaian bunga, konsep papan bunga, standing flower yang seperti biasanya pada kaki, meja, pot meja, dan dalam hal ini kita merangkai bunga altar. Bunga harus disesuaikan dengan konsep yang harus kita tentukan, kita buat. Kombinasi juga warna bunga harus menjadi penentu dalam rangkaian bunga. Jadi terlihat indah dan serasi. Tu angka inanami, opat ma di jolo di meja na merangkai bunga, selain na i hundul ma di bangkuna, asa laos tabereng nasida merangkai. Unang adong na mamudii kamera. Alana on live streaming do on, unang adong na mamudii kamera. Hupangido hami dohot hormat tu angka inanami, hundul ma hita denggan, rapi, dung i taparrohahon ma. Unang adong na mamudii, sian jolo ma nasida merangkai. Siap, sian setiap kelompok opat halak. Opat halak sian setiap kelompok disi merangkai. Asa denggan, asa denggan tarida bagak. Hupangido hami dohot hormat angka inang, asa unang ponjot di jolo, opat ma nasida, Laho merangkai hundul ma hita mamereng di kursinta masing-masing. Mauliate ma di perhatianta saluhutna. Tolong jangan membelakangin live streamingnya biar bisa masuk kamera. Semua menghadap ke sini. Selingin apa? Door prize? Nggak bisa lah. Cabut. Nggak ada pemain musiknya, segitu kurang, iya, ada. Ibu-ibu, mungkin ada yang mau mempersembahkan pujian sambil merangkai bunga. Mungkin dari Kali Abang belum ada persembahan pujiannya tadi karena vokal grupnya cuma sekali ya. Vokal grup atau persembahan pujian dari Kali Abang. Kami persilahkan. Pemain musiknya mana? Pemain musiknya tolong masuk dong. Persembahan pujian dari Kali Abang. Sambil merangkai bunga, kita akan mendengarkan persembahan pujian dari Kali Abang. Boleh vokal solo, boleh trio, boleh duet. Ibu-ibu, kalau bisa jangan membelakangin live streamingnya ya, biar masuk live streaming semua. Tolong panitia door prize bersiap-siap mengumpulkan door prize-nya semua di depan. Wilayah ini apa? Zaitun. Zaitun. Harapan Jaya. Harga satu. Ini yang hari Rabu, yang hari Rabu. Bunga dari Harja Dua telah selesai. Tolong dibiarkan di situ ya, nanti Inang Pendeta yang menilai. Rangkaian bunga siapa yang paling bagus, yang paling indah. Harja Satu gimana? Harja Satu? Tolong dirapikan dah. Bunga-bunga yang di sampingnya semua diambil. Biar nanti Inang Pendeta gampang menilainya. Harja Satu, bunga rangkaiannya telah selesai. Harja Dua, gimana? PUP? PUP sudah selesai? Tolong ditinggalin di situ semua bunganya. Yang lain duduk, yang lain duduk. Jangan ada yang tinggal. Kali Abang gimana? Bikin musik kok. Tolong ditinggalin semua, biar nanti Inang Pendeta bisa menilai rangkaian bunga siapa yang paling indah dan yang paling bagus. Tolong ya ibu-ibu ya, biar kita pencabutan door prize pertama. Ya. Ayo, Kali Abang. Kali Abang sudah selesai, tolong dibersihkan. Harja Dua sudah selesai, tolong duduk semua di tempat, di bangku masing-masing. Ayo, lu, masa Inang Pendeta menilai. Halo, halo. Sudah? Inang. Duduk semua ya ibu-ibu, ke bangkunya masing-masing ya. Sampah dikumpul masing-masing. Jangan ada di atas meja sampah satu biji pun. Di lantai juga tolong dikumpulin ya. Halo, satu tembang manis. Ayo, sambil nyanyi, joget. Ayo. Ayo, bergoyang. Goyang, sudah selesai. Halo, halo. Semua kembali duduk ke tempat masing-masing. Inang, ayo, Inang. Duduk, Inang, biar teratur. Ayo, Inang, duduk. Haleluya. Sai gonggom langit tano on ro di isina. Haleluya. Beta hita laho parsingkang tu jolona. Amin, haleluya. Ala na badia do Jahowa. Amin, haleluya. Endehon, amin, haleluya. Ayo, ibu-ibu, pada duduk semua. Biar Inang Pendeta bisa menilai. Amin, haleluya. Endehon. Ayo, gimana? Harga dua? Harga dua. Endehon, amin, haleluya. Endehon, amin, haleluya. Endehon. Harga dua. Harga satu, boleh duduk di tempat masing-masing, jangan lagi di sini. Harga dua boleh masuk ya, duduk ya. Ayo, pada duduk. Harga satu, ayo, harga satu duduk semua ke bangkunya. Duduk semua. Jangan ada yang di sini. Harga satu juga. Udah, udah. Puji ma Jahowa Debata. Amin, haleluya. Parasi rohana, sumurung do dukana. Amin, haleluya. Taendehon ma goar ni Debatanta. Amin, haleluya. Ala ni denggan ni basana tu hita. Amin, haleluya. Endehon, amin, haleluya. Ayo, ibu-ibu, semua duduk di tempat, kembali ke bangku masing-masing. Haleluya. Endehon, amin, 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 haleluya. Oke, ibu-ibu. Terima kasih. Ibu-ibu semuanya. Halo, ibu-ibu. Halo. Halo. Semuanya kalau bisa duduk dulu. Duduk dulu. Halo, ibu-ibu. Ayo, ibu-ibu, semua duduk. Semua duduk. Semua duduk. Bunganya sudah selesai dirangkai. Oke, ibu-ibu. Duduk semua di tempatnya masing-masing, ibu-ibu. Biar bunganya dinilai sama Inang Pendeta. Ayo. Ditinggalin aja bunganya, ditinggalin. Biar kita mulai acara door prize, pencabutan door prize pertama. Door prize berjalan. Ibu-ibu, mau jalan nggak door prize-nya? Door prize-nya mau dijalankan ya. Jangan ada lagi yang foto-foto, nanti aja foto-fotonya. Pondok Ungu. Harga satu, harga dua, tolong duduk ya ibu-ibu. Halo, harga satu, harga dua, tolong duduk. PUP sama Kali Abang, ibu-ibunya tolong duduk. Aduh, susah orang ini. PUP, tolong duduk dulu. Silahkan duduk dulu. Harga dua, harga satu, tolong duduk. Foto-fotonya nanti aja. Nanti kita foto-foto ya. Sama-sama semuanya. Udah yuk, ibu-ibu pada duduk semua. Ayo, kita mau door prize ya. Mau door prize. Ada berapa? Ada berapa? Tiga. Ada tiga. Oh, di saya. Ini dulu katanya. Ayo ibu-ibu, jangan ada yang berdiri, duduk semua di bangku masing-masing. Oke, duduk dulu. Asa tarida bunga on na denggan, na uli. Ya, ibu-ibu. Biar kelihatan bunga ini bagus, cantik, bahwa ini adalah rangkaian ibu-ibu. Ya, yuk. Syalom, Inang, tapahohom da, Inang. Tabege jo saotik. Kita sama-sama menilai. Sama-sama menilai, nggak susah. Ya. Jadi, nunga adong opat dison, opat tim. Pondok Ungu Permai, Kaliabang, dan Harapan Jaya. Bu, sini. Sama-sama menilai ma hita dalam rangkaian bunga. Ada kata rangkai. Kuat dong. Ada kata rangkai. Berarti dirangkai, disusun, ada kesinambungan, jadi terlihat serasi dan indah. Yang lebih terangkai dan lebih serasi di dia ma sian na opat on, Inang. Sama kita menilai, ayo. Jujur, yang lebih serasi, tertata bagus, mana? Na dia, Inang, ni on? Jujur. Yang mana? Ayo, Ama, mana? Wuh. Sudah cukup dalam merangkai bunga. Konsep yang harus kita tentukan. Sekarang kita membuat konsep bunga altar. Jadi terlihat dari rangkaian itu, kombinasi warna sangat menentukan. Bunga, motif bunga dan kombinasinya juga menentukan dengan variasinya. Terus, dari keempat ini, variasi warna, kombinasi warna, dia ma na dumenggan? Jujur. Jujur. Gitu. Berarti bapak-bapak yang dua ini senang dengan keindahan. Tidak salah. Bertopuk jo hita tu na dua amang pandita on. Sip. Udah kan, Inang, saya ada dua. Oke. Tidak berlama-lama. Yang paling indah, serasi untuk bunga altar, kombinasi warna dan kombinasi penyusunan rangkaiannya itu Pondok Ungu Permai. Iya. Jadi, dengan harapan panitia, harapan panitia, setiap hari Minggu, bunga altar sudah boleh kita memakai bunga hidup, ya, Inang. Dengan ilmu yang ini, kita sudah lebih bisa, dengan tiba-tiba bisa. Dengan irit juga bisa, tidak perlu jasa perangkai bunga lagi. Kita beli bunga hanya 150, 200 ribu, sudah cukup. Sudah cukup, sudah bisa kita tata dengan indah, dengan bagus setiap hari Minggu. Itulah pesan kami, ya, Inang. Molo boi setiap hari Minggu ada bunga altar hidup, menandakan di situ ada kehidupan. Cerah, indah, di altar terlihat lebih suasana indah. Mauliate ma di hita. Horas. Jadi mauliate ma di angka inanami, las roha mamereng hamu sude angka inang. Di partisipasimuna, di haroromuna, mansai las rohanami marnida haroromuna dohot mamereng keterampilan ni angka ibu-ibu. Jadi sian bunga on, on bunga hidup. Ya, bunga hidup. Jala terdiri dari bermacam-macam warna dan bentuk. Ya. Alai molo dirangkai ibana gabe uli. Uli situtu mambaen las rohanta mamereng marhite rangkaian i. Jadi laos dipatuduhon on do angka inang, songon on do kehidupan ni jolma, uli do idaon. Ate, mekar idaon, bersemangat idaon. Alai satongkin nai boha do muse ibana? Melos songon bunga on. Jadi songon i do ngolu ni jolma, alani ndang ringkot hita boha angka inang? Ingkon tongtong ma hita serep, ya, serep jala taat tongtong tu Tuhanta i, alana ndang manongtong ngolunta di portibi on, songon bunga on do, nang pe uli, alai malos do muse ibana. Songon i do ngolunta. Alani tongtong ma hita borhat, hehe, angka seksi parompuan saresort HKBP Harapan Jaya, laho mangulahon lomo ni roha ni Tuhan i, mangulahon holong ni roha, masipauneunean hita sama hita, dohot sehati hita, songon taon kesehatian di partingkian on, asa marsangap goar ni Tuhanta. Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. Horas! Saotik nai angka inang, jadi annon taboan ma tu hurianta masing-masing da inang, tabawa masing-masing. Molo olopon do ungu tinggal di gereja nami, ya nggak apa-apa. Terima kasih. Iya. Jadi tidak diperlombakan. Hanya ucapan syukur terima kasih kami sebagai kreasi ibu-ibu. Jadi nomor sada, dua, tiga, empat. Sudah. Oke. Hupasahat hami jo tingki tu amang pandita resort laho mangalehon tentang bunga on. Tu amang pandita laho mangalehon bimbingan arahan mengenai bunga. Ai uli-uli do huida sude, on ma hami angka ama, molo dipiaro hamu angka inang bunga na uli merawat, anggo hami holan menikmati keindahan i, huida hami holan adong ganup minggu songon on, pintor segar do pangkilalaan i. Di bagasta pe alai na utama, ndang pola nilaionku on, uli do sude on di au. Terutama ma uli tongtong, uli tongtong di rohanta i. Tuhanta ma na mamasumasu angka karyamuna na uli lagu on. Songon gombaran ni haulion ni rohanta be ma on angka inang. Botima sian hami. Horas. Hupasahat hami tu panitia selanjutnya. Acara selanjutnya pencabutan door prize pertama. Kami serahkan kepada panitianya. Itu dah ambil dah. Shalom, dainang semua. Masih semangat? Mauliate. Sekarang kita tiba di acara pencabutan door prize. Kita mulai ya, Inang, ya. Inang Ketua. Dimulai dengan pencabutan oleh Inang Ketua 20 nomor. Oke, siapa yang dapat kira-kira? Apakah dari Kaliabang atau dari Pondok Ungu? Ya. Atau dari Harapan Jaya? Nomor 57. 57 jatuh kepada Nyonya Samosir boru Lumban Gaol. Kami mohon maju ke depan, Inang. Kemudian nomor 38, Nyonya Sihombing boru Rajagukguk, Harapan Jaya. Kemudian nomor 16 jatuh kepada Nyonya Siahaan dari PUP. Boru Simanjuntak. Boru Simanjuntak ya, Nang? Nggak jelas tulisannya. Nggak jelas ya. Nyonya Siahaan boru Simanjuntak dari PUP. Inang maju sini, Dek, maju sini. Kemudian nomor 41 jatuh kepada Nyonya Marbun boru Sinaga, Kaliabang. Kemudian Kemudian nomor 71, Nyonya Hasibuan boru Gultom, Harapan Jaya. 68, Nyonya Pakpahan. Apa nih? Boru Sitorus. Nyonya Pakpahan boru Sitorus. Siapa? Kemudian nomor 23, Nyonya Manurung boru Silaban, PUP. Kemudian nomor 88, Nyonya Sirait boru Napitupulu. Udah 20. 3, 4, 5, 6, 7. Berapa? 10. 20, 20. Oh. Ini nomor 4. Kemudian nomor 4, Nyonya Sihombing boru Hutabarat, PUP. Nomor 19, Nyonya Sihotang boru Siregar, PUP. Wow, PUP banjir door prize. Nomor 26, Nyonya Tampubolon boru Hutahaean, PUP. Nomor 83, Nyonya Situmorang boru Silalahi. Nyonya Situmorang boru Silalahi. 93, Nyonya Limbong boru Tobing, PUP. Nomor 36, Nyonya Marpaung boru Panjaitan, PUP. Nomor 44, Nyonya Hutagalung boru Siburian, Kaliabang. Udah 20. Panitia udah 20. Nomor 39, Bunda Lolo, Harapan Jaya. Ini lanjut door prize pertama sama door prize kedua. Kita langsung aja. Iya, makanya udah 20 belum? Lanjut aja di atas, ibu-ibu, di atas. Berdiri di atas semua. Nomor 72. Biar difotonya bagus. Nyonya Sibuea boru Siregar. Titian Indah, Harapan Jaya ini. Nyonya Sibuea boru Siregar. Udah? Kemudian nomor 27. Nggak ditulis, nggak ditulis. Nyonya. Kok tadi 27? Tadi yang 27 deh. Nomor 27, Nyonya Siahaan boru Simorangkir, PUP. Kemudian nomor berapa? Sampai 20 orang ya, Ibu. Nomor 10, Nyonya Sidabutar boru Hutabarat, PUP. Nomor 11, Nyonya Siregar boru Sianturi, PUP. 20. Nomor 70 jatuh kepada Kurang tiga lagi. Boru Simatupang dari Harapan Jaya, namanya kurang jelas, Nang. Apa ya? Sertina apa? Sertina Simatupang dari Harapan Jaya. Kita ganti ya. Terus, terus, terus. Diganti aja panitia, udah pulang kali. Tinggal dua lagi ya, itu udah 18 kan? Nomor 77, Nyonya Rumahorbo boru Panjaitan, Harapan Jaya. Baru ini. Udah 20? Kurang satu kata Inang Pendeta. Udah. Pas ya? Satu lagi dah. Udah. Yang menyampaikan door prize pertama, kami panggilkan Inang Pendeta boru Silaban. Ayo, ayo, cepetan kasihin, kasihin. Dah. Langsung 12.000 aja. Ya. Kumpulin langsung, campur langsung. Musiknya, musiknya mana? Birong-birong. Nomor 82, Nyonya Sianturi boru Siburian Kaliabang. Nyonya Sianturi boru Siburian Kaliabang. Nggak ada. Ganti, ganti, ganti. Ayo, sambil joget. Yang nerima juga harus joget. Panitia, siap-siap, door prize kedua, 20 orang juga. Ibu-ibu, kita ini bagi-bagi hadiah ini, bagi-bagi hadiah. Kemudian nomor 68 jatuh kepada Nyonya Pakpahan boru Sitorus. Nyonya Pakpahan boru Sitorus. Siap-siap untuk kita door prize yang kedua. Kita lanjut door prize kedua ya. Udah. Udah ya. Oke, terima kasih. Kita masuk. Terima kasih. Tunggu dipoto dulu. Kita masuk ke door prize yang kedua. Lihat kamera, lihat kamera. Peserta pertama dengan door prize pertama. Selanjutnya kita akan panggilkan door prize yang kedua. Siap. Tolong didengar ya ibu-ibu, langsung maju ke depan, 20 orang juga. Ayo panitia langsung dibacain, langsung dibacain. Door prize kedua. Oke, siap. Nomor 65. ma. Tolong didengar ibu-ibu, biar cepat. Door prize kedua, tolong didengar namanya. Kita masuk ke door prize yang kedua. Nomor 65, Nyonya Sinaga boru Sidabutar, PUP. Kemudian nomor 16, Nyonya, kok dia lah? Ayo cepetan. Sini aku panggil sebagian. Inang. Kemudian nomor 91, Nyonya Manurung boru Siagian, PUP. Yang ada namanya dipanggil, tolong langsung ke depan ya, ibu-ibu, biar cepat. Nyonya Manurung boru Siagian, PUP. Silakan ke depan, Inang. Yang namanya dipanggil, tolong langsung ke depan. Naik ke atas, Inang, naik ke atas, naik ke atas. Kemudian nomor 30, Nyonya Sintua Siagian boru Tampubolon, Harapan Jaya. Ayo. Nyonya Sintua Siagian boru Tampubolon. Lanjut aja dah, lanjut cepat dah. Nomor 76, Nyonya Pangaribuan, Harapan Jaya. Nyonya Pangaribuan, Harapan Jaya. Nyonya Pangaribuan, Harapan Jaya, silakan ke depan. Ada Nyonya Pangaribuan, Harapan Jaya. Tadi sudah. Nyonya Pangaribuan, Harapan Jaya. Berarti udah tadi. Nggak ada, udah lanjut aja dah. Ada. Nyonya Pangaribuan, Harapan Jaya. Nomor 78, Nyonya Tobing boru Sihombing, Harapan Jaya. Kemudian nomor 21, Nyonya Simanjuntak boru Pakpahan, PUP. Ayo, Nyonya Simanjuntak boru Pakpahan, PUP. Kemudian nomor 55, Nyonya Pakpahan boru Sinaga, PUP. Ayo, Inang, Nyonya Pakpahan boru Sinaga. Nomor 97 adalah Nyonya Samosir Sintua boru Pardosi, PUP. Ayo, PUP semua ini kayaknya. Nomor 56. Ayo, Inang, ayo. 56, Nyonya Siahaan boru Napitupulu, Kaliabang Perwira. Kaliabang. Nyonya Siahaan boru Napitupulu. Nyonya Siahaan boru Napitupulu. Ada, Inang? Oke, ada. Dipahatop, Inang, dipahatop. Kemudian nomor 7 jatuh kepada Nyonya Panjaitan boru Pangaribuan, PUP. Nang, sini, Nang. Nomor 75. Ayo, PUP lagi, PUP lagi. Ke atas satu, baru ke Ompung Nikita Marpaung, Harapan Jaya. Ompung Nikita Marpaung, Harapan Jaya. Ada nggak? Nggak ada. Maju, pokoknya naik, nggak ada ini. Nomor berapa ini? 18. Ada nggak? Nomor 18, Nyonya Sintua Lubis boru Nainggolan, PUP. Kemudian nomor 86, Nyonya Sitinjak boru Tarigan, Harapan Jaya. Ada nggak dia? Nomor 51. Nomor 51, Nyonya Sintua Simanjuntak boru Pasaribu. Nomor 50, Nyonya Sintua Sihombing boru Matondang, Kaliabang Perwira. Kemudian nomor 52, Nyonya Sinaga boru Sitio, Harapan Jaya. Nyonya Sinaga boru Sitio, Harapan Jaya. Ada, Inang? Nanti dihitung lagi. Nomor 20, Nyonya Sintua Sianipar boru Marpaung, PUP. Nomor 35, Nyonya Napitupulu, Sintua boru dari PUP. Nyonya Napitupulu, Sintua boru apa, gak jelas. Ya, dari PUP. Cik. Hah? Nggak jelas, nggak jelas namanya tuh. Cek. Nomor 28, Nyonya Manurung boru Sinurat, PUP. Wih, seru deh, PUP deh. Nomor 92, Nyonya B. Sirait boru Situmeang, PUP. Kok PUP terus? Nomor 66. Ya, oke. Nyonya Gultom boru Siregar, Kaliabang. Nyonya Gultom boru Siregar, Kaliabang. Ke depan, Inang. Satu lagi. Nomor 31. Ya. 31. Keluarga apa nih? Keluarga siapa nih? Mana? Keluarga J. Sinaga. Keluarga J. Sinaga, Harapan Jaya. Sudah, udah pas 20 orang ya. Door prize kedua, kurang satu. Kurang satu dah, kurang satu. Satu lagi, panggil dulu satu lagi. Nomor 73, Nyonya Lumban Toruan, Harapan Jaya. Ada nggak? Tadi ada yang nangkep. Nyonya Lumban Toruan, Harapan Jaya. Udah pulang ya? Ada, ada tadi di sini. Sudah? 20 sudah pas. Oke, door prize kedua diberikan, yang memberikan hadiahnya Amang Pendeta Resort Harapan Jaya. Mana Amang Pendeta? Cek, cek. Amang Pendeta Siregar mana? Cek. Cek. Mauliate. Acara selanjutnya, kita akan memberikan cenderamata. Kami panggilkan Amang Pendeta Daniel Siregar beserta Inang, boleh tampil ke depan. Amang Pendeta F. Sinambela, S.Th., beserta Inang boru Situmorang, boleh tampil ke depan. Amang Pendeta R. Sianturi, M.Th., beserta Inang boru Lumban Gaol. Kami persilakan tampil ke depan. Sudah beserta Inang. Inang Sintua boru Sirait, boleh maju menghadap ke panitia, Inang Sintua boru Sirait. Inang Sintua boru Sirait. Panggil dulu. Inang Sintua boru Sirait. Beserta Inang Bibit. Mau ngasih. Panggil dia ke sini. Inang Sintua boru Sirait. Di bawah boleh berdiri. Inang Sintua Siregar, Inang Pendeta Siregar, Inang Pendeta Sinambela, sama Inang Pendeta Sianturi, beserta Inang Bibel. Mana? Mana Inang? Nggak tahu. Inang Nyonya Simbolon boru Naibaho. Dari gereja mana ini? Dari gereja mana, Pak? Sudah? Ini masih foto dia. Ibu-ibu, jangan pulang dulu ya. Sekarang kita panggilkan Inang Koinonia membagikan hadiah cenderamata. Mauliate. Foto dulu, foto dulu, foto dulu amang pendetanya. Udah, foto semua. Udah. Kami persilakan duduk amang pendeta beserta nyonya, beserta inang semua. Sudah. Oh, foto lagi. Setelah ini kita akan menampilkan berpakaian yang paling rapi dan bagus. Tadi udah ada yang menilai. Yang menilai itu tadi Nyonya Simbolon boru Naibaho. Kebetulan dia lagi udah pulang. Tapi tadi dia sudah menilai dari tamu kami PUP dan Kali Abang, menilai berpakaian DC yang paling penampilannya terbaik. Karena kita membilang pakaian kita itu atas putih, bawah nuansa Batak. sebagai pemenangnya, yang terpilih sebagai penampilan DC yang terbaik adalah Nyonya Sitanggang boru Rajagukguk dari Pondok Ungu Permai. Kami persilakan ke depan. Siap-siap, games Alkitab, kuis Alkitab. Siap-siap. Acara selanjutnya, sebelum kita masuk ke door prize ketiga, kita adakan games. Games enam orang per gereja. Gereja HKBP Pondok Ungu Permai enam, HKBP Kaliabang enam, Harapan Jaya enam. Duduknya di mana, Da? Duduknya kalau bisa yang paling depan, ya. Nah, halo. Acara selanjutnya kita masuk di kuis Alkitab, Inang. Pesertanya enam orang. Halo, Nang. Di sini aja, Nang. Kita tolong Inang yang di depan agak mundur sedikit, mohon maaf. Pesertanya enam orang, bangku pertama, bangku kedua, PUP, kemudian Kaliabang, enam orang, nggak apa-apa, Nang, Inang di bangku kedua mereka, nggak apa-apa. Didengar ya, ibu-ibu panitianya ya, biar cepat. Enam orang. Iya, bangku pertama, kedua. Bangku pertama, kedua ya, Nang. Mundur ya, Nang. Mohon maaf ya, Nang. Ayo ibu-ibu, biar cepat ibu-ibu. Habis ini kita door prize ketiga. Halo Nang, yang sudah ditunjuk sama koordinator dari huria masing-masing supaya maju ke depan yang enam orang. Dari Harapan Jaya siap. Harapan Jaya siap. Harapan Jaya maju ke depan, maju ke depan, PUP juga maju ke depan, Kaliabang maju ke depan. Di bangku paling depan aja, di bangku paling depan ya, Da, ya. Enam orang, enam orang dari setiap huria, enam orang. Ibu-ibu, kuis Alkitab langsung kumpul ya di depan bangku yang paling depan, PUP, Kaliabang, sama Harapan Jaya. Asa hatop, Inang, waktu berjalan terus. Sudah, udah siap? Kaliabang udah siap? Udah siap, enam orang? Siap. Harapan Jaya. Pondok Ungu sudah siap, enam orang? Udah. Pondok Ungu udah siap. Kaliabang gimana? Kaliabang sudah? Enam? Harapan Jaya, sudah. Harapan Jaya. Dari Harapan Jaya, Nyonya Situmorang boru Nainggolan, Nyonya Lumban Gaol boru Manalu, Nyonya Manalu boru Lumban Gaol, Nyonya Tarigan boru Simanjuntak. Sitinjak, Nyonya Tarigan boru Sitinjak. Nyonya Pangaribuan. Inang sudah siap? Iya, di situ aja, di situ. Dua bangku. Pakainya Alkitab ya, Inang, tidak boleh buka HP, harus buka Alkitab. Peserta dari Kaliabang siap, Nang? Harus dari HP, tidak, harus dari Alkitab, tidak boleh buka HP ya, Nang. Ibu-ibu, tolong panitia didengar dong, ibu-ibu, biar acaranya berjalan dengan baik. Udah. Harapan Jaya sudah selesai, udah siap? Kaliabang sudah siap, PUP sudah siap, tinggal Harapan Jaya. Udah siap, Harapan Jaya siap? Tolong duduk, ibu-ibu. Sudah? Enam orang pesertanya. PUP sudah siap, Kaliabang sudah siap, Harapan Jaya Oke, siap, sudah siap. Oke, mulai. Peserta dari Kaliabang, tolong angkat tangannya. Peserta dari Kaliabang, enam orang. PUP enam orang. Harapan Jaya enam orang. Oke, siap, Nang. Permainan kita cukup mudah, tidak ada hafalan, hanya perlu kecepatan dan kecermatan. Contoh soal. Halo, Nang, caranya seperti ini, Nang. Yang pertama, kita hanya perlu mengetahui, nanti saya bacakan. Misalnya, Kejadian 1 ayat 1. Coba Inang buka. Ibu-ibu boleh Kejadian 1 ayat 1. Hening sebentar nggak ya? Soalnya mau dikasih sama panitia, mau dibacakan panitia. Bahasa Indonesia, Inang. Cakep. Tolong didengar panitianya, ibu-ibu. Oke, Nang, kita tolong tenang supaya teman kita yang ikut lomba bisa konsentrasi, supaya gereja kita juara. Hadiahnya sangat menggiurkan. Oke, kita kasih contoh ya, Nang, ya. Harapan Jaya siap? PUP siap, Kaliabang siap. Contoh, ini baru contoh ya, Nang. Kejadian 1 ayat 1. Apakah kata keempat dari ayat tersebut? Yang tercepat. Ya, seperti itu ya, Nang, seperti itu. Itu contoh. Contohnya seperti itu, Nang. Oke. Saya ulangi sekali lagi, udah ngerti, Nang? Saya ulangi sekali lagi ya. Kejadian 1 ayat 2. Apakah kata yang pertama dari ayat tersebut? Harapan Jaya duluan. Oke, seperti itu ya, Nang, ya. Tolong teman-teman, tim juri, jeli melihat. Inang, nanti pas tunjuk tangan, sebelum dikasih tahu yang wilayah apa, jangan langsung menjawab ya. Ditunjuk dulu wilayah apa, baru menjawab. Jadi enggak, Ini enggak apa? Ya, jadi gini, nanti panitia memberitahukan pertanyaan, siapa yang duluan mengangkat tangan, itu yang akan kami panggil. Dan jangan menjawab dulu. Yang lain kalau tidak diberikan kesempatan, jangan menjawab. Seperti itu ya, Inang, ya. Ya? Bebas. Yang penting saya tunjuk misalkan PUP, itu yang menjawab, ya. Siap, Nang, kita mulai ya. Soal yang pertama, Matius 21 ayat 9. Apakah kata yang, kecepatan nih, Nang, kecepatan dan kecermatan ya. Sudah kebiasaan kita setiap hari membaca Alkitab. Kita latih di sini lagi, oke? Matius 21 ayat 9, apakah kata ke-20 dari ayat tersebut? Kata yang ke-20. Harapan Jaya. Enggak, Harapan Jaya, Nang, Harapan Jaya. Belum. Tadi bukan. Bukan. Yang benar adalah diberkatilah. Kemudian kita pada masuk ke soal yang kedua. Ulangan 31 ayat 6. Ulangan 31 ayat 6. Apakah kata ketiga dari ayat tersebut? Salah. Salah. Kata, Nang, kata. Oke. Yes, PUP. Paling banyak tahu siapa dari ini? Ini catat, catat di sini kan udah dicatat. Oke. Kemudian kita buka dari 2 Korintus 4 ayatnya yang ke-6. 2 Korintus 4 ayat 6. Apakah kata ke-15 dari ayat tersebut? Kata ke-15. Bukan. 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 Yes, Kali Abang. Kemudian dari Ibrani 11 ayat 1. Baru satu. Kemudian dari Ibrani 11 ayat 1, apakah kata ketiga dan ke-14 dari ayat tersebut? Ketiga dan ke-14. Ketiga dan ke-14. Terus? 14. Sesuatu benar. Bukan. Enggak, ini udah benar. Apa? Benar. Harapan Jaya, Harapan Jaya. Oke. Kemudian Yohanes 20 ayat 8 sampai 9. Yohanes 20 ayatnya yang ke-8 sampai 9. Apakah kata ke-18 dari ayat tersebut? Ke-18. Yohanes 20 ayat 8 sampai 9, kata yang ke-18. Kata. Ya. Satu lagi, satu lagi. Ya. Ke-8, ke-8, betul, betul, PUP. PUP, PUP. Ya. Dan pemenangnya adalah PUP. Kembali ke MC. Hidup PUP. Langsung hadiah ini, dak? Langsung hadiah. Langsung kasih hadiah. PUP boleh maju ke depan. Yang menyerahkan lomba kuis Alkitab, kami panggilkan Inang Ketua Perempuan Harapan Jaya. Ayo Inang, buruan Inang, cepetan. Pahatop Inang, pahatop. Ayo, Ketua Perempuan Harapan Jaya yang menyerahkan. Didampingi dengan pendetanya. Karena semua pesertanya. Kuis Alkitab, PU Kali Abang sama Harapan Jaya tetap maju ke depan. Ada hadiahnya dikasih sama panitia. Ayo maju ke depan semua. Harapan Jaya, Harapan Jaya sama Kali Abang peserta kuis Alkitab, kami persilakan ke depan. Yang memberikan hadiahnya, Ketua Perempuan Harapan Jaya dan Kali Abang. Ketua Perempuan Pondok Ungu Permai, kami persilakan ke depan. Iya. Ketua Perempuan Pondok Ungu Permai dan Ketua Perempuan Kali Abang boleh maju ke depan untuk memberikan hadiah. Iya. Kali Abang. Tahu? Yang menyerahkan Kali Abang Perwira. Ya, iya, Mak. Didampingi ketua perempuan. Nggak apa-apa. Langsung saja, Mak. Siap-siap Kali Abang diserahkan oleh Pondok Ungu. Kali Abang boleh maju ke depan. Oh, lagi foto, foto. Oke. Foto dulu, foto dulu, tunggu, foto dulu. Rapat, Inang, rapat, Inang, biar cepat. Ayo, Nang, waktunya berjalan terus. Tolong cepat sedikit ya, Inang, ya. Oke, siap. Kali Abang. Habis itu. Kali Abang ya, habis ini. Oke, selanjutnya Kali Abang diserahkan oleh Pondok Ungu. Ayo, Kali Abang maju ke depan. Dipahatop, Inang, dipahatop. Waktu berjalan terus. Ayo, Inang. Iya. Panitia, selesai ini siap-siap door prize ketiga ya. Door prize ketiga 20 orang. Tapahinsa saotik, Inang. Tapahinsa saotik. Sawer lah. Yup. Bereng hamu parmusik. Oke, yang menyerahkan HKBP Pondok Ungu. Silakan, Amang. Pondok Ungu. Horas, mauliate. Horas. Selanjutnya kita akan cabut door prize ketiga. 20 orang juga. Door prize yang ketiga. Ayo, didengar namanya ibu-ibu, biar cepat. Mardalan jo tuson hamu sali-sali. Door prize ketiga, tolong didengar namanya ya, ibu-ibu. Langsung maju ke depan. Habis nggak cair-cair. Amang, cairkan dulu dari situ. Iya, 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 iya. Ayo panitia, langsung dipanggil aja panitia, nama-namanya udah. Udah siap, panggil namanya, panggil namanya. Haripa. Ha. Ha. Arimpa. Arimpa. Yuk, nomor. Kita mulai door prize yang ketiga. Hadiah semakin seru. Ada yang mau door prize? Hoi, hoi. Nomor 94 jatuh kepada Nyonya Sinambela boru Siagian, PUP. PUP lagi, PUP lagi. Kemudian nomor 53. Oh, udah pulang. Lihat dulu sebelah kiri. Oke, nah. Kita ulangin ya. Cuman di depan aja yang terlihat. Lihat sebelah kiri lah. Kalau udah pulang nggak ada ya, Nang, ya. Tadi nomor berapa? 53. Enggak, tadi yang pertama. Kemudian nomor 53 jatuh kepada Nyonya Marbun boru Sinambela Kaliabang. Nyonya Marbun Sinambela Kaliabang, maju ke depan, Inang. Kemudian nomor 98. Nomor 98, Nyonya Sintua Simanjuntak, boru Simangunsong, PUP. Nomor selanjutnya jatuh kepada nomor 96, jatuh kepada Nyonya Siringoringo boru Silalahi, PUP. Yeay. PUP banjir hadiah. Bereng jo sebelah kiri, Nang. Unang awan. Kemudian nomor 49. Sebelah kiri, jatuh kepada Nyonya Simarmata boru Gurning. Dari Kaliabang. Kemudian nomor 46, Nyonya Butarbutar boru Tambunan Harapan Jaya. Kemudian nomor 37. 37, Nyonya Limbong boru Bagariang, Kaliabang Perwira. Selanjutnya nomor 17 jatuh kepada Nyonya Panggabean boru Sianipar, PUP. Kemudian nomor 43, Nyonya Pasaribu, Kaliabang Perwira. Nyonya Pasaribu. 10 orang ya, Nang, 10 orang. Yang menyerahkan hadiah, Inang Pendeta. Kemudian nomor 85, Nyonya Banjarnahor dari Kaliabang Perwira. Nomor 33, 33, Nyonya Simbolon boru Rumapea Harapan Jaya. Yeay. Nyonya Simbolon boru Rumapea. Pulang, kita ganti ya, Nang. Kalau nggak ada orangnya, kita ganti. Satu lagi. Nggak ada orangnya. Satu lagi, satu lagi. Nomor 95 jatuh kepada Nyonya Manurung boru Hutajulu, PUP. Yang menyerahkan hadiah, Inang Bibel. Silakan, Inang. Perhatian, perhatian. Untuk kereta api jurusan Jakarta Kota mengalami Musik. pemberian hadiah merangkai bunga. Merangkai bunga kami akan panggilkan. Tadi Inang Pendeta Boru Silaban sudah menilai bunga siapa yang paling indah dan yang paling bagus. Kami panggil utusannya aja ke depan ya, untuk mengambil hadiahnya ya. Juara 1, Pondok Ungu Permai. Juara 2, Harja 2. Juara 3, Harja 1. Juara 4, Kali Abang Permai. Boleh tampil ke depan. Koordinatornya aja yang merangkai bunga tadi yang maju ke depan. Harja, Harja 2, kan? Yang pertama PUP, kemudian Harapan Jaya. Juara 1 paling bagus, Pondok Ungu Permai. Juara 2, Harapan Jaya 2. Juara 3, Harapan Jaya 1. Juara 4, Kali Abang. Ro ma hita, atur ro hamu. Yang menyerahkan hadiahnya adalah Amang Pendeta Resort. Yang menyerahkan hadiah merangkai bunga, Inang Pendeta Resort Boru Silaban. Harja 2, Harja 2, boleh tampil ke depan, Harja 2. Harja 2, Harja 1, Kali Abang. Bunganya sekalian, tolong dikasih bunganya. Tondong pangalapan poda, jongjong nasiam ase ro hami manomba. Podahi nasiam hanami. Harja 2, juara 2, yang menyerahkan Inang Pendeta Resort. Adat ni hutanta. Nasiam pargual nami, gual nasiam ma gondang i. Sude hita asa manortor. Ase manortor hanami on, na marsenina jala na martondong, maranak boru. Nasiam, nasiam pargual nami, gual nasiam ma gondang i. Panitia, panitia. Belum. Ndada, Tulang. Jadi. Udah, ibu-ibu, kita masuk ke door prize keempat. Door prize keempat. 10 orang, door prize keempat, 10 orang akan dipanggil ke depan. Boleh duduk kembali, ibu-ibu, boleh duduk kembali ke tempat masing-masing. Kita lanjut door prize berikutnya. Ya. Door prize keempat. Iya, habis ini baru, foto-foto dulu. Ayo, ibu-ibu, siapa lah? Ini giliranku ini. Nanti jadi lupa dia menyebut nama aku. Door prize keempat. Ibu-ibu dipersilakan duduk kembali. Kita mau cabut door prize keempat, 10 orang. Iya, lanjut, lanjut. Ayo panitia, dibacakan namanya. Astaga. Ibu-ibu duduk semua dulu ya, ibu-ibu, nanti berfoto-fotonya. Nanti lagi foto-fotonya. Annon ma i sidung acara marfoto muse. Lanjut, door prize keempat, 10 orang akan dipanggil panitia. Lanjut, panitia, panggil panitia. Door prize keempat. Oke, kita lanjut lagi, Nang. Masih banyak hadiah kita. Masih ada 10 nomor lagi. Door prize kita selanjutnya jatuh kepada nomor 87, Nyonya Napitupulu boru Pangaribuan. Nyonya Napitupulu boru Pangaribuan. Ibu-ibu yang dipanggil namanya, tolong ke depan ya, ibu-ibu. Door prize keempat, ada 10 orang. Halo. Masih semangat, Nang? Nanti foto-fotonya, nanti habis selesai ibadah. Kali Abang mana, Kali Abang? Halo. Halo. Pondok Ungu. Harapan Jaya. Oke. Ini nomor 2, PUP. Pasti PUP. Udah dak, panggil dak? Anu, cepat. Nomor selanjutnya adalah nomor 2. Jatuh kepada Inang Wamilda Tinambunan. Inang Bibel. Lanjut, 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 lanjut. Kemudian nomor 13. Nomor 13 adalah siapa ini? Sintua S boru Situmorang PUP. Nomor 15, Nyonya Situmorang boru Simbolon, PUP. Wow, PUP terus. Nomor 62, Nyonya Tinambunan boru Sihotang, Harapan Jaya. Nyonya Tinambunan boru Sihotang, Harapan Jaya. Udah pulang, ganti, ganti. Kemudian nomor 18. Nomor 18, Nyonya Sintua Lubis boru Nainggolan, PUP. Maju, Nang, maju, Nang. Hah? Dua kali kok udah namanya dua kali. Dua kali. Nang, oh, mohon maaf, Nang, kalau sudah dapat nanti lagi, Nang, ya, bergantian. Oke. Nomor berapa? Kemudian nomor 9. Nomor 9 jatuh kepada Nyonya Sitorus boru Harianja, hula-hulaku. Inang Ketua SPH dari Pondok Ungu. Nomor 90. Siapa ini? Siapa ini? Nyonya Rajagukguk boru Rumahorbo, Harapan Jaya. Nyonya Rajagukguk boru Rumahorbo, Harapan Jaya. Nomor 22, Nyonya Sintua Siahaan, PUP. Nyonya Sintua Siahaan, PUP. Ada nggak? Ada. Nggak ditulis nomor ini. Nggak ditulis, Puli. Nomor 1 nanti. Nanti nomor 1 belakang. Nomor 1, ya, lanjut. Ya, nanti, nanti, Bet, nomor 1, Bet. Kemudian nomor 59, Nyonya Sintua Manullang boru Lumban Gaol, Harapan Jaya. Nomor 84, Nyonya Hutauruk. Nomor 84, Nyonya Hutauruk. Ada, Nang? Nggak ditulis. Bukan, bukan, Nang. Ini hal ini. Nomor 84 nggak ada ya? Nggak ada ya? Nggak ada, nggak ada. Orangnya ada? Nggak ada orangnya. Sini aja, Nang, sini aja, biar. Kemudian nomor 42, Nyonya Siahaan boru Sitorus. Nyonya Siahaan boru Sitorus. Dari Kaliabang Perwira. Udah? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Kemudian nomor undian 3 jatuh kepada Nyonya Sitorus boru Simarmata, PUP. Kemudian nomor 5. Aduh, kecil banget tulisannya. Nyonya Davin Sianturi, PUP. Ada. Nggak jelas, oke. Nggak jelas. Kemudian nomor 48, Nyonya Silalahi boru Sinaga. Nyonya Silalahi boru Sinaga. Yang menyerahkan Inang Pendeta dari Kaliabang. Pada Inang kami persilahkan. Inang Pendeta dari Kaliabang. Kaki melangkah berputar maju mundur, ikut irama, irama Melayu. Bawalah ulos sayang atau selendang, kita menari sayang sambil berdendang. Keling membayar lembut menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Melayu dengan tortor Batak, si boru Toba dengan goyang keling. Apa katanya? Aduh seksinya sayang, aduh gentingnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Si birong-birong, nang pe na birong, memang dapot. Si birong-birong, si birong-birong, nang pe na birong. Selanjutnya kita akan memberikan, mencabut hadiah utama enam orang. Hadiah utama. Hadiah utama ya, ibu-ibu, tolong didengar namanya. Digantung. Hadiah utama. Si birong-birong. Hadiah utama enam orang. Oh, tujuh. Hadiah utama tujuh orang. Tolong didengar namanya. MC, katanya si birong-birong dulu, MC, kata ketua. Ayo, lanjut. Halo, si birong-birong. Inang, harap duduk dulu. Selain panitia, tolong duduk dulu ya, Nang. Hadiah utama, tolong didengar namanya. Oke, kita lanjut. Nomor 104. Ndang olo marende. 104, Nyonya Pendeta Sianturi dari PUP. Holan na i jolo. Nyonya Pendeta Sianturi dari PUP. Sayap kiri tong. Kemudian nomor 106, Nyonya Siahaan boru Tambun PUP. Nomor 101, Nyonya Simbolon boru Sianipar. Nomor 182. Nomor 182, Nyonya Aca boru Siagian, Harapan Jaya. Ayo, Harapan Jaya. Maju ke depan. Nyonya Aca boru Siagian, Harapan Jaya. Harapan Jaya, Harapan Jaya. Itu baru tiga panitia, baru tiga, empat lagi. Nomor 170, Nyonya Sidabutar boru Sinaga, Harapan Jaya. Harapan Jaya. Nyonya Sidabutar boru Sinaga, Harapan Jaya. Oke, ganti. Ganti. Nggak ada. Nomor 32. Nomor 32, Nyonya Simanungkalit boru Manjuntak, Harapan Jaya. Nyonya Manjuntak boru Manungkalit, Harapan Jaya. Ya, udah ya. Udah, ini udah, udah. Udah. Empat, tujuh, tujuh, kan? Nah, Ibu bisa hadir itu. Enam, enam, sih. Ini berapa? Ini. Udah, sudah. Ini satu, dua, tiga, empat, ya. Yang menyerahkan Inang Sekretaris Parompuan, Inang Posma, silakan. Musik. Atur barisan. Inang Bibel, kalau apa-apa itu nggak enak di tengah dipotong, Inang, ya. Namanya tanggung, Inang Bibel. Jadi acara selanjutnya kita panggil Inang Pendeta dari Harapan Jaya beserta Amang Pendeta, Inang Pendeta beserta Inang Pendeta dari Kaliabang, Amang Pendeta dan Inang Pendeta dari PUP, beserta Inang Bibel manortor. Semua kita jemaat wajib menyumbang. Ayo Inang, Amang, maju tu jolo ma. Kaliabang untuk di samping berapa nilainya? Disi ma tasawer Amang Pendetanta dohot Nyonya Inang Pendeta. Hah? Duh, udah selesai. Itu buat kita panitia, ya kan? Door prize sudah ditutup. nanti hadiah utama ada dua lagi kita akan serahkan. Ayo, angka dainang dari PUP, dari Kaliabang, dari Harapan Jaya. Tasaor ma angka panditanta be. Musiknya. Udah selesai. Asa tu jolo ma hita sude angka dainang. hamu, hepeng di hami. Jadi, tung otik so sadia na pinatupa ni panitia. Mauliate tu hita sude ate, sangat sukacita sekali. Masih ada hadiah utama empat orang lagi. Hadiah utama empat lagi, hadiah terakhir. Hadiah utama empat orang lagi, tolong didengar namanya ya ibu-ibu, biar dipanggil sama panitia. Tinggal empat lagi hadiah utama. Sidungon. Ini door prize terakhir, ibu-ibu, hadiah utama empat orang lagi. Setelah ini udah selesai, nanti serahkan sama Amang Pendeta. Ditutup sama Amang Pendeta Resort. Ayo, cepetan. Door prize. Halo, tes, tes. Ayo, panitia, panitia. Door prize selanjutnya jatuh kepada nomor 63. Nyonya Sintua Silalahi boru Situmorang PUP. Maju ke depan, Nang. Ayo didengar namanya ibu-ibu. Selanjutnya, nomor 14. Nomor 14 jatuh kepada Nyonya Sintua J. Rajagukguk boru Siringoringo PUP. Hulahula ni dongan. Dapat hadiah terus dia. Selanjutnya nomor 25. Nyonya Silitonga boru Hutabarat PUP. Selanjutnya, Nyonya Sintua Sinaga boru Butarbutar, Harapan Jaya. Nyonya Sintua Sinaga boru Butarbutar, Harapan Jaya. Nyonya Sintua Panjaitan boru Tampubolon, Harapan Jaya. Dah, sip. Yang Udah belum? Yang menyerahkan? Yuda. Udah, yang menyerahkan Amang Pendeta Resort Harapan Jaya. Amang Pandita Resort menyerahkan hadiah, Amang. Pasahat hadiah. Saya ngucapkan terima kasih dulu, habis itu langsung. Saya nanti selesai saya bilang, baru Kita sudah boleh duduk yang manis, ibu-ibu. Biar, ayo, ibu-ibu, udah boleh duduk ya. Ibu-ibu dimohon supaya duduk semuanya. Ibu-ibu, ketua perempuan itu disuruh duduk dulu. Halo. Ibu Ketua Perempuan Harapan Jaya, silakan duduk. Halo. Duduk dulu, ayo. Halo ibu-ibu, duduk dulu. Nggak, suruh duduk juga sudah. Hus. Duduk dulu. Mauliate ma angka inang, angka inang soripada na mansai burju mengikutin acara kita dari awal, pertengahan hingga selesai. Saya sebagai sintua resort yang memandui Parompuan Harapan Jaya sangat-sangat berterima kasih. Dengan kehadiran kita hampir 100%, puji Tuhan, Tuhan memberikan kesehatan kepada kita dari awal, pertengahan hingga selesai berjalan acara ini dengan baik. Dan mudah-mudahan perkumpulan kita di tahun 2022 ini masih berjalan sampai Desember. Untuk tuan rumah yang akan datang adalah Pondok Ungu, kemudian Kali Abang. Ibu-ibu, sebagai kita ina soripada, alana hita do, kadang hita do tiang doa di dalam rumah kita, dan selalu kehadiran untuk beribadah di gereja adalah kebanyakan adalah ibu-ibu parompuan. Jadi ibu-ibu, kami sebagai panitia seluruhnya mengucapkan terima kasih atas semua kehadirannya, dan kami mohon maaf kalau ada kesalahan maupun tutur kata maupun perbuatan kami. Mudah-mudahan Tuhan selalu memberkati kita pribadi lepas pribadi, dan keluarga kita, juga anak-anak kita, dan suami kita. Tuhan memberkati gereja kita Pondok Ungu, Kali Abang, dan HKBP Harapan Jaya saresort. Shalom, Tuhan Yesus memberkati. Songon i dipasahat hami ma tu amang pendeta resort, sekalian ditutup doa penutup. Waktu dan tempat kami persilahkan. Tes, tes. Jadi tuson ma hita pandita na tolu dohot inang Mibelpro rap dohot inanta. Ai nunga tung mansai uli nangkin pambahen ni angka inanta soripada, inanta na tahaholongi. Gabe marbungabunga jarijarinta, ala ni angka uli basa ni hamu angka inanami. Luar biasa huhilala hami, na parjolo di kehadiranmuna, di kekompakanmuna, patamba gogo dohot semangat di hami. Songon parhobas na full timer mangula di huria ni Tuhanta, luar biasa situtu, terharu do hami holan keharoromuna, i do huhatai hami nangkin, sungguh luar biasa. Jala ndang hutagap hami, marhusip hami nangkin. Ba nga boi annon boanon dakdanak i annon hape mangallang bakso jo, ai nga adong dilehon hamu. Boi mangallang bakso boanonnami dakdanak i, ninna nangkin na donganon nangkin. Jadi tung las rohanami angka inang. Mauliate situtu ma hupasahat hami tu hamu saluhutna. Begitu juga dengan tim musik yang luar biasa. Tidak ada lo, tidak rame. Jadi mauliate ma sian nasa rohanami, hami na opat nuaeng, dison tolu pandita dohot inang Mibelpro mandok mauliate situtu luar biasa. Alani na parpudi on, Nga loja memang huida hami do keseriusan ni panitia. Tepuk tangan jo hita tu panitia. Anggo di mulana biaya sian huria ma na saut ninna. Nga tong huhatei hami di parhalado, alai ro ma na bodari, na bodari. Nga ndang pola be sian huria ma tung bergerak do sude, hehe do angka parompuan i ninna. Luar biasa. Mauliate ma di halojaonmuna angka inang panitia. Jadi haduan mungkin di Natal manang na di PUP annon manang na di Kaliabang Perwira annon, atik be haboanon ni Kaliabang Perwira nasida bolahan amak tu puncak ma hita sude ninna, ai. Nasida ma i. Jadi on ma tudu-tudu ni las ni rohanta. Siala ni naeng mulak ma hita asa mandok mauliate tu Debata di bagasan tangiang, martangiang ma hita. Las situtu rohanami Tuhan, di saluhutna asi dohot holong ni roham na hupangkilalahon hami, Jesus naung hehe i, gabe sada padan ma i di hami komitmen, hami pe hehe ma. Ndang mabiar be hami mida hamatean, ndang mabiar be hami mangalugahon solunami. Nang pe mansai godang angka hamaolon huadopi hami di ngolu siganup ari, alai mardongan tongtong Ho margogo marlas ni roha ma hami, mauliate di partingkian on. Naeng mulak be ma hami, paborhat ma hami Tuhan, tu ngolu siganup ari, mardonganhon Jesus naung hehe i. Pinuji ma Ho, molo tung adong na hurang lobi di pamujionnami di ulaon sadari on, asi roham, marpamuati Ho sesa saluhut angka hahurangannami, marsangap ma Ho di ngolunami, boanonnami ma tongtong Jesus naung hehe di rohanami, tu rumah tangganami be. Marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mangaramoti jala mamasumasu hamu saluhutna. Amen. Horas. Selamat Paskah. Nunga hehe Jesus.